Samung khlaina thangwi sago machine nangwi rwma bai sak dukhu mankha kath mistri ni samung khlainai Shibu Das, umor 43. Patimungni koktwma kasui phaikha Chanmari amchaio. Yagulo sak dukhu mannai Shibu Das no tubui phaijakha Agulini GBP sakham nogo. কতক্ষণ কাটছে? পায়ে কোন জায়গাতে লাগছে ওনার? কোন জায়গাতে লাগছে? কোনখানে কাজ করতে গেছিল? কি নাম? বয়স কত? হ্যাঁ? বাড়ি? বাড়ি? আপনার সঙ্গে কাজ করতেছিল? তো ওনার বাড়ির লোক টোক আইছে নাকি কেউ? Puilano khulumkha norok jotono no. Chini o Mohana Mediclinic o bo doctor, bo doctor phaiwi naiphai norokno tini sawano. Chini oro phaio child specialist doctor, ENT specialist doctor, general surgeon doctor, gynecologist doctor, neuropsychiatric doctor, general medicine doctor, tei pain relief ni doctor rokbo phaiwi naiphaio. Hinkhe norok dakti dakti late yakarwi chini Mohana Mediclinic o phaiwi naijak phaimano. Tei chwrairok lumkha, kuchukha, chaimaya rok wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei norok je kunu operation khlaina muchungkha, kidney o pathor wngkha, gallbladder o pathor wngkha, amoni bagwibo norok naijak phaimano. Tei chini okra chakra horo thumaya, chaimaya, nungmaya, sori ayukmayu kosto wngjago, amoni bagwibo norok doctor bai phaiwi kwrwngwi kaham khe naijak thangmano. Belaino doctor kaham. Tei chini bwrwirok je kunu problem wngkha, somosya wngkha, bwrwini doctor bai bo phaiwi norok kwrwngwi naijak thangmano. Hwnkhe amono sana muchungo ang o kokduk number bo rijak tongo. O kokduk number o norok booking khaiwi, online twi ticket khaiwi, mung swiwi naijak phaimano. Ang aswkno sana muchungo chini Mohana Mediclinic o phaiwi, dakti dakti phaiwi naijak phaibaidi, amswkno jotono no hambai.